Aqyarnıñ işğalciler mahkemesi kütleviy polis taramaları neticesinde tutulğan qırımtatarlarğa sıñırlanuv tedbirlerini belgilemege devam etmekte. Bugün Rustem Murasov ve Zavur Abdullayevge nisbeten davalar baqılmaqta. Olarnı işğalciler terroristik taqım azası olaraq körmekte. Tünevin Aqyarnıñ işğalciler Lenin rayon mahkemesi Eki qırımtatarı, Cebbar Bekirov ve Rustem Tairovnı oktâbrniñ on birine qadar apiske taşlamaq qararını çıqardı. İşğalciler Bekirovnı Rusiyede terroristik olaraq tanılğan Hizb ut-Tahrir bölüginiñ yolbaşçısı olğanında, Tairovnı bu teşkilâtnıñ azası olğanı içün qabaatlay. Advokat Siyar Paniç qayd etkenine köre, sözde mahkeme imayeci tarafınıñ iç bir isbatını köz ögüne bile almağan. Odni i te же şablonnıye frazı sledovatelâ, может, может, тяжесть obvineniya, может skрыться, воздействовать на свидетелей. Вот, доводы защиты я довел до суда, и что это не подтверждено материалами дела, только предположение следователя, все, но механизм работает, и судом избрана мера пресечения в виде содержания под стражей для наших соотечественников. Aqmescitniñ işğalciler mahkemesi imam Raif Fevziyevni oktâbrniñ on ekisine qadar apiske aldı. Advokat Edem Semedlâyev qayd etkenine köre, rus taqiqatçısı imamda Ukraina vatandaşlığı olğanı içün qaça bile dep ve şaatlarğa basqı etmesin dep o apiske taşlanmasını israr etken. Raif Fevziyev Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ bölügini qurğanında qabaatlana. Yakoby on может skrıться, может povliyat na skrıtogo svidetelâ, kotoryy v svoih obyasneniyah govorit, çto on oçen silno opasayetsâ za svoyo jizn i zdorovye, çto u Raifa, okazıvayetsâ, oçen mnogo svâzey i çerez kriminalnıye svâzi on может kakim-to obrazom navredit yemu i ego semye. Yakoby on s 2015 года является организатором ячейки Hizb ut-Tahrir. То есть с 2015 года следствие узнало о его противоправной деятельности и ничего не предпринимало. То есть 6 лет человек ходил, никому не угрожал, никакой особо общественной безопасности не угрожал Российской Федерации. И сегодня вдруг он был задержан. Rus mahkemesi açıq-aydın qabaatlav tarafına qol tuta. Bunı advokat Ayder Azamatov keçken sene yazda Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep Qurman rayonında tutulıp, terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlanıp mahküm etilgen Emil Ziyadinovnıñ davası çerçivesinde gizli şaat sorğudan keçirilgen soñ ayttı. O, özüni Aslan Tatarov kibi tanıtqan. Sorğunı diñlegen mabusnıñ anası Edaya Ziyadinova tarif etkenine köre, gizli şaat çoqusı suallerge bilmeyim ve hatırlamayım dep cevap bergen. Sözde mahkemeciler şaatqa doğru cevap bermekte yardımcı olğan. Na mnogiye voprosı otveçal, navernoye, ne znayu, ne pomnyu. Vot na vopros, naprimer, Emilâ, kogda menya zadержali, on otvetil, ne pomnyu, kažetsâ, zimoy. A na samom dele ego arestovali sedmogo iyulâ dvadtsatogo goda. Potom Emil zadal emu vopros, s kakoy storony nahoditsâ vtoroy etaž meçeti? On skazal, s pravoy. Na samom dele meçet, meçeti, eto samoye, vtoroy etaž nahoditsâ s levoy storony. Eto uje govorit o tom, çto on ne znayet, a hotâ on govorit, çto Emilâ da znayet davno, on s nim obşalsâ. Kogda zaşçita zadavala svoi voprosy, Sud vot prям уже ne stesnyayas, otkrıto podskazyval, kak нужно otveçat svidetelyu na eti voprosy. Pri etom sud govoril o tom, çto zaşçita provotsiruet ego, to est otkrıto sud govoril, çto mı v doprose ego provotsiruem. Krome etogo, sud pokazal neobъективность в каком плане, что когда я задавал вопросы, суд постоянно вмешивался в мои вопросы, пытался загнать нас, так как скажем, в рамки, говорил постоянно председательствующий судья, что у нас очень мало времени, мы работаем до 13:00 и нам нужно завершить допрос. İşğalcilerniñ atışı neticesinde şarqiy cebede ukrain arbiyi yaralandı. Bunı Birleşken quvetler operatsiyası ştabında haber ettiler. Arbiy hastahanede buluna, o, qanaatlendirici alda. İşğalciler Zolotoye dört, Peski ve Vodânoye qasabaları yanında turğan ukrain arbiyleri pozitsiyalarına ağır mayınlarnen ücüm etken, bunen beraber, granata ve qurşun atıcı sistemaları qullanılğan. Крім того, на півночі Луганщини був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату. Типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. Станом на 7 годину ранку, 18 серпня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Mahsus operatsiya küçleri işğal etilgen Qırımnıñ memuriy sıñırında duşman diversantlarını yoq etmege ögrendi. İdmanlarnıñ efsanesine köre, Herson vilâyetine arabalarnen istihbaratçı-diversion gruppaları keçip, strategik infrastruktura obyektlerini patlatmağa istey. Ukrain arbiyleri talimlerde duşman küçlerini belgilep, yoq etip oldı. Зазначене тренування проводилось у взаємодії з підрозділами Служби безпеки України, Національної гвардії України, Національної поліції України та Державної прикордонної служби України. Зазначене тренування підтвердило, сили і засоби готові до адекватних дій у разі терористичних загроз. Qırım platforması sammitiniñ saytı qırımtatar ve ingliz tillerinde de çalışıp başladı. Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar haber etkenine köre, platforma aqqında eñ aktual haberni üç tilde ögrenmek mümkün. Malümat daimiy şekilde yañılatılacaq. Bu sırada yarımada işğali, tanılmaması siyaseti, sanktsiyalar ve telükesizlik meseleleri, insan aqları qorçalanması, ekologik ve Qırım işğaliniñ iqtisadiy aqibetleri aqqında malümat. Portalnıñ bir qaç bölügi bar: Qırım işğalden evel, Qırım işğal altında, Qırım platforması, Qırım platformasınıñ ekspertler şurası ve avgustnıñ 23-nde Kiyevde keçirilecek Qırım platforması sammiti bölügidir. Я всіх е, запрошую відвідувати цю сторінку. Вона буде розвиватися, будуть з'являтися е, нові іномовні версії цієї сторінки. І е, це буде постійний, постійна платформа для е, функціонування Кримської платформи онлайн. На ньому, на цьому сайті, ви зможете знайти актуальну інформацію про цю важливу е, ініціативу. İşğal etilgen Qırımdan köçkenler, Rusiye-Ukraina cenkiniñ veteranları içün qayğırmaq. Böyle meselelernen Fevzi Mamutov Odessanıñ vilâyeti şurasında oğraşmağa planlaştıra. Avgustnıñ 19-ında o deputatlıq antını berecek. Mamutov Odessa vilâyeti şurasınıñ deputatı olğan ilk qırımtatarıdır. Böyle qararnı vilâyetniñ saylav komissiyası qabul etti. Qırımtatar küreşçisi, bir çoq halqara yarışlarnıñ ğalibi, faal Fevzi Mamutov avgustnıñ 8-inde keçingen deputat, ressam Aleksandr Roytburdnıñ yerini alacaq. Keçken sene küzde keçirilgen saylavlarda Fevziniñ namzeti Европейская солидарность partiyasından kösterilgen edi. Cedvelde o ekinci edi. Fevzi Mamutov Qırımda doğdı, amma Rusiye Qırımnı işğal etkeninden soñ yarımadanı terk etmege mecbur oldı. В Одесі доволі багато переселенців, доволі багато наших кримських татар, учасників бойових дій, українців, учасників бойових дій. Я так вважаю, що дуже потрібно приділити їм увагу. Я, як спортсмен, звичайно, буду намагатися приділити увагу сфері спорту, привернути увагу чиновників, депутатів до цієї сфери, і звичайно до питання кримськотатарського питання Криму, щоб цей так близький регіон до Криму не забував, що Крим це українська земля, і ми повинні робити все, щоб наблизити його повернення, так скажімо, до батьківщини. Qırımtatar ve ukrainlerniñ munasebetleri aqqında uydurmalar yoq etilmesi ve bir-birleri aqqında çoqça ögrenilmesi – bu, Büyük şlâh yol medeniy leyhanıñ esas maqsadıdır. O, avgustnıñ başında sanalaştırılğan performans, virtual sergi ve simfonik orkestriniñ çıqışından başlandı. Bu leyha çerçivesinde qırımtatar halqınıñ çoq asırlı tarihı ve medeniyeti aqqında ve tarihiy bağları aqqında tarif etilecek. 500-den ziyade iştirakçini birleştirgen leyhanı ressamlar Vloda Kaufman ve Rustem Skibin idare ete. Это первый уникальный проект и первая такая возможность объединить уже это все на профессиональном уровне со специалистами, с деятелями культуры, историками, этнографами. Все в целое, музыканты. И показать нашу культуру, наши традиции во всех ее гранях. Также в проекте мы хотим рассказать об нашей государственности, о взаимоотношениях Украины и Крыма, об украинцах и крымских татар. Leyha amelge keçirilmesi içün Ukrainanıñ Medeniy fondu para ayırdı. Fondnıñ icra müdiri qayd etkenine köre, bu ukrainler ve qırımtatarlarnıñ tarihiy marifi içün yatırım ve eki halq içün olğan uydurmalar yoq etilmesidir. Більш того, у нас існувала якась така дивна, такий дивний ідеологічний покруч про те, що от, власне, кримські татари це лихо, і кримські татари це Крим. Але історія показує про те, що кримські татари упродовж багатьох століть жили на території України поруч з нами. Нікуди вони не дівалися. Це такі самі, як і ми, українці, які вони є українцями. Це частина України, це частина української історії. Для мене насправді дуже є позитивним і знаковим власне поява цього проекту. Коли наші шляхи перетинаються, то на цьому перетині народжується щось дійсно унікальне, справжнє і на багато років. Bu leyha çerçivesinde kitaplar bastırılacaq, oyun ve qırımtatar tili ögrenilmesi içün mobil ilâvesi işke tüşürilecek. Bunen beraber tamır halqnıñ medeniyeti çetelde tanıtılması içün qırımtatar halqınıñ medeniyeti taqdim etilecektir. Для нас важливо показувати кримсько-татарську українську культури а, через сучасний вимір та через поєднання і традицій, і сучасності. Тому ми очевидно розглядаємо можливості демонструвати а, частини проекту Шлях Йол на міжнародних майданчиках. Kiyevdeki Qırım eviniñ müdiri, rejissör Ahtem Seytablayev qayd etkenine köre, Yol leyhası insanlar özleri aqqında çoqça bilip birleşe bilgeniniñ misalidir. Seytablayevniñ sözlerine köre, bu unikal leyha başta Qırım evinde taqdim etilecek, soñra ise o, Ukrainanıñ mimarlıq ve turmuş milliy müzeyi territoriyasında Qırımtatar eviniñ parçası olacaqtır.